Strapictur a hen deog. Cuairsa Gaeilge sa Gaeltacht. Lá bra saori a bhí ann. Bhí grúpa daltaí ag seasamh taobh amuigh de choláiste Sheosamh. Bhí siad ag dul go dtí an Gaeltacht. Bhí áthas an domhan orthu. Bhí an bus ag dul siar chuig an spidéal i gCondé na Gaillimhe. Ba bhus brá compordach é. Labhair an muintir leis na daltaí faoi rialacha na Gaeltachta. Tús maith leath na hoibre a dúirt sé leo. Nuair a shroich an bus an Gaeltacht fuair na daltaí na mballaí. Bailí na habhann an t-ainm a bhí ar an áit. Bhí áthas ar roinnt daltaí ach bhí uaighneas ar ghaltaí eile. Thóg siad na mballaí agus chuaigh siad isteach sa choláiste. Bhí ranganna ar siúl gach maidin óna 10 chlog go dtí na 11 chlog. Ansin bhí am loin sa bhialann idir a 10 agus a 2. Tar éis loin bhí sport agus cluichí ar siúl don iar 9 ar fad. De ghnáth bhí rogha sport ann idir fel, hacker agus amáníocht. I ndiaidh am té bhí seisiún íontach ceol, agus le críocha chur ar an lá bhí céilí ann. Bhain na daltaí an-taitneamh as an géilí. Lá bhain chuaigh na daltaí go dtí an tráth, chuaigh roinnt a chuaigh snámh. Ansin chuaigh siad go dtí tochan fírsaigh i Ros Muc. Thug siad cuairt ar TG a ceathair agus ar radio na Gaeltachta freisin. Thaithann an turas le go mór leo. Go lua tháinig deireadh leis an gcúrsa Gaeltachta. Díol na daltaí ar choláiste Sheosamh. Dóigh siad slán lena chéile. Dúirt duine nó beirt gur bhaith leo filleadh ar an Gaeltacht an bhliain seo thugainn. Thug daoine eile a n-uimhreacha fóin dá chéile. Gheall siad go seolaigh siad téacs ar a chéile go lua. Déanta gach duine go raibh turas íontach acu.